Male maki' raka? Oh. Oke guys, anu ini. Tae'pa dipatamai judul. Anu guys, tae'pa dipatamai judul. Itu lucu tak lalu. Eh? Itu lucu. Oh? Atau lu pangkep saja, mana pasti aman sa. Pakar ka di lupi. Apa ya? Kumali orang lupang. Iyo, kumali orang dake aku bebo, te iyo ngolu. Mintu kalau sini tau tolo la ku penunu, male sau lampi anu, taru sau sini baru ku lambi mangape, kusule. Ditelepon baru kusule. Om Pit, sonde judulna dolo itu. Kusangku la male miki' na tae' paraya. Jadi kupa langsung. Oke guys, kita berada di Tumanete. Tumanetes. Jepri Bandaso, wais, torroko. Kita mau masih persiapan ini, mau berangkut. Lalu akan menyampaikan. Tania. Aku lalu di selammu. Halo. Mangka disondai? Masuk cobe. Tambah iyo mayo. Oh, telepon ni dolo. Jam 2 hari pas. Oh iya, di mana yang kurang piring? Di sini ya? Oke, kita masih sarapan dulu, sarapan siang. Kampai jep ku spill pitu lalu di enters, di enters. Barele kua ke nanga wajah. Ih, tahu. Lai tabung lai pake ke baine la male duka ki kian barka kamu mikua. Te epa. Weh, ini bagian perbelakangan pasti te. Demo kantong plastik itu. Ada. Ada di kantong sepu. Kabur, kabur, kabur. Apa dia aku mi mambela-bela lalan. Iya, Pak. Dan booking ki, ah. Ya, parokkoi, matumbari ke. Mak nasang iya. Mak. Ngapain? Itu bilang tadi syuting kan deh. Ndara lantu. Mana video itu? Apa? Dayang-dayang di makeup. Pawe, Pak, tumben nih, Pak. Oh, maselo miki. Aku apa spirit ya Allah. Dikua turut berdukacita, ambi. Nasa-nasana loloki lamaranna. Be, salah kamar pun kamu teh harway. Kita masih 18 tahun, te apa na bisa to disolan? Iyo. Oreni. Oreni. Anu to, karena kebiasaan kebanyakan sangala' TV live Rambu Solo', jadi tama tae' naperhatikan ni. Tae' natandai kalau lagi menyampaikan te. Engkua kenna lea'mo. Te ditandai jam 2 riki ke'de' ro di anu mi kuan, Ompit, te male telepon bang mi dauki, inno lombara melo lalan. Nolong mereka ini dong. Lan oleh depa. Depa sebab ale kutare tuan dal. Jalur. Ngeren. Oh. Adeng tahan dulu, keluarkan dulu nama tumbak atau. Bele ama ko iko cobe. Sama beda ama ko lu. Jam pira mereka? Jam 1, apa jam 2 ri, guys. Jam 2 ri nadeng kedes. Spill-spill tongkonan dulu. Ini namanya Janju Jejong. Oh, yang ini sudah laku, ini sudah ekor satu. Mangkari jam 2 ri nasanga na. Warna ada. Wah, ya, masai pa mani 18 tahun ki mukua. Halo. Iya, Tante. Oh, iya, da. Oh, iya, da pernah ada di tir. Iya. Te gambarna? Iya. Oh iya, da pernah lo dicek. Iya. Inde tongkonan apa ra te? Apa mito? Pangi apa ra ka? Bisa pi itu na. Tapi pada ini kon jam 2 para. Jadi kita masih ngumpul-ngumpul ini. Abraham, oi, siang juga. Te'pa jam, te'pa jam. Ferdi, Ferdi, na mui den arena bosku, tae' na bisa di live. Kena ban. Woi, rampo perkacangan, guys. Rampo perkacangan na mangka maki' kumande. Ini lo lalu disampaikan nih. Iyo. Abraham bukan. Anu ini host cadangan. Nama saya Duma, biasa dipanggil Makku. Salam kenal balik, Abraham. Oh, ada Om Pita sama Om Paul di sini. Oh, di belakangnya lagi itu. Ada tongkonan di belakangnya itu, tongkonan mentempati kemarin yang ada orang mati, yang aset Arron. Perkumpulan bapak-bapak, bapak-bapak. Belum tahu juga. Langsung kata otor kasong baka pangana dari di situ kai. Biasa kami tiro to yang sola dua. Pasti sering mi tiro to yang sola dua.